Николай Михайлович, бу эн бүгүҥҥү күҥҥэ оттон диэххэ 75 сааскын туолан олороҕун уонна бу кэмнэргэ дылы олох бу күн бүгүҥҥэ дылы илиигин трактор уруулуттан араарбакка туох баар ити дьаһалта үлэлэригэр буоллун уонна дьоҥҥор-сэргэҕэр ыраахтарын, ыараханнарын чугаһатан аамай эппиэттээх ити отторун, мастарын дьэ аҕалан ону дьоҥҥун-сэргэҕин бу икки нэһилиэгинэн көрөн истэн сылдьар киһигин. Онон биһиги бары эйигиннэн киэҥ туттан ытыктыыр, убаастыыр киһибит буолаҕын. Онон дьэ бу биһиги бүгүн эйиэхэ кэлэммит дьоҥҥор-сэргэҕэр бу ааспыт олоҕуҥ, эдэр кэмнэргин, үлэҕин-хамнаскын сырдатан ааһыа диэн кэлэммит ити көрдөһөн устан эрэбит. Онон дьэ, Николай Михайлович оттон биһиги кимтэн баҕарар ыйытар ыйытыыбыт буолар бастатан туран хантан хааннаах, кимтэн кииннээх биһигиний диэн ыйытыыттан кэпсииргэр көрдөһөбүт. Это мин ийэм төрдө Маҥаас Маҥаас Кыраһа Тыымпыта диэн, онно Кыраһалар диэн оҕонньордоох эмээхсин олорбуттар үһү. Элбэх оҕолордоох, уонча оҕолоохтор эбит. Ол буоллаҕына кыргыттара элбэхчэ үс уоллаахтар эбит. Ол уолларыттан уоллара үһүөн сэриигэ бараннар өлбүттэр. Онтон кыргыттар буоллаҕына сир дойду үрдүнэн ыһыллан, оҕо оҕону төрөтөн, аймах оҕото баар олору мин өссө сорохторун билэттээбэппин мин билбэт эрдэхпинэ оччо эбээстэһэ иликпинэ бараттаабыттара. Бу кэлин ким Бараахаба Маарыйа диэни билэр этим. Бараахаба Тамара лаах ийэлэрэ. Уонна Татьяна диэн хаама кырдьаҕастара баар этэ, ол Ньурбаннан үүнэ сылдьан Мэйиккэ быстыбыт буолуохтаах. Уонна атын кыргыттар эмиэ бааллар уон бу ким Чубураас эмээххинин ийэлэрэ Мааппа диэн манна биһиэхэ олорон быстыбыта. Мааппа эмээхсин диэн. Оннук уонна ол ийэм то кэпсээтэхпинэ ийэм ото Боотча Синэкигэ дайааккалаан манна Боотуллуга дайааккалаан Чөккөөһүгэ дайааккалаан баран Арыылааҕа көспүппүт Чинэкигэ Чинэки Арыылааҕар Онно Чинэки Арыылааҕар урут ити киирэ түһээх бу диэки уҥа өттүгэр үрдүк хадьаайы баар этэ. Баар дьэ. Ити куччаҥа аартыга? Аа, итиннэ, итиннэ бастаан пиэрмэ баар этэ. Ээ, Ол пиэрмэҕэ дьэ олорон эрэммит оҕолору кытта дьэ көрүлээн, оонньоон ити ыһыыртан төкүнүйэн түһэн. Аа, дьэ үрдүк, билигин да үрдүк ыыр. Үрдүк ыыр, оччоттон. Онно сүөһү буола итиннэ турбута. Ээ. Онтон кэлин ити уҥуор өттүгэр дьэ саҥа пиэрмэ тутуллан, оо, ол пиэрмэҕэ көһүү иҥинэ үчүгэйэ буолуо. Ээ. Оҕолорго иҥинэргэ улахан дьоҥҥо да саҥа саҥа хотон, саҥа дьиэ барыта. Оннук этэ. Оннук үлэлээбитэ-хамсаабыта онтон кэлин Боотулга көһөн кэлэн баран туохха балыыһаҕа үлэлээбитэ, биэкэрдээбитэ, оскуолаҕа интэрнээккэ биэкэрдээбитэ. Мин ийэм даҕаны иһин талааннаах оһуохайдьыт иҥин этэ. Ээ, оннук. Бу кэлин отой хойукка дылы оһуохайдаан буолааччы. Кулуупка оһуохайдыылар онно баран. Оттон аҕам буоллаҕына ким Чинэкэ арыылааҕар ити пиэрмэ ырааттыгар өтөх баар уҥуоргу өттүгэр. Анаба ааттыын диэки. Ол диэки. Онно билигин да ол дьиэтин Хэмнэҕэ турар. Ээ, баар ээ, көстөөччү. Маҥан кубарыйан турар. Кубарыйан турар көстөөччү. Ол Максима Бүөтүр диэн Өрүкүй оҕонньор диэн. Эмиэ дьэ сүрдээх оҕонньор быһыылаах эбит этэ. Сүрдээх киһи буолуо Өрүкүй диэн ааттаах Өрүкүйэн. Ол кини кинилэр ол аҕам Махсыма Михаил Бөтүрүөбүс уонна Махсыма Уйбаан Бөтүрүөбүс диэн бырааттаах этэ Кырыаччын диэн. Уонна балтылара Максима Мария Петровна диэн баар этэ. Үстэр этэ. Хойукка дылы. Оннук онтон аҕам буоллаҕына то манна Боотуллуна көтөрдөөх баа чинэк бастаан көтөрдөөххө эмиэ олоро сылдьыбыт. Көтөрдөөххө отой кыра бар. Ээ. Это Ханайга онно олоро сылдьыбыппыт эмиэ пиэримаҕа. Оннук эбит. Аҕам биригэдьиир этэ онно эмиэ. Ээ. Онно бу ити Буутта күөлүгэр хаһыл пиэримата баар этэ. Оҕорду. Онно кэлэннэ хаһыл өлөрөн баралларын өйдүүбүн. Отой кырабын бу. Ээ. Онно дьэ киирдибай хаппа куктан баран хаһыл өлөрөн өлөрө бараллар. Ол Ээ. итиннэ улахан пиэримэ баар эбит урут. Урут баар аа. Хаһыл Эбит пиэримата. аа. Ол булуу, ол булууһа билигин да турар, үчүгэй баҕайы кэтээстээх булуус турар. Ээ. Оннук. Онно Ити үрдүк кыырга баар Аа, үрдүк кыырга. Онтон аҕам манна биригэдьиирдээн оттон бу хойукка дылы хоппуос, хоппуос буолтун да кэнниттэн биригэдьиирдээн кичинэ көтөрдөөххө эмиэ төптөрү баран биригэдьиирдээн үөтүн туххары биригэдьиир этэ. Оннук. Онтон ол аҕам урут сэриигэ, сэрии бириэмэтигэр эмиэ тыылга баран сэриигэ сылдьыбыт, сылдьыбыт этэ. Туох сылгылары буостуктуур сылгы көрөр этибит диир этэ. Оннук. Уонна онтон мин бэйэм аатым буоллаҕына то Махсымов Ньукулай Михайлович ити төрөппүттэртэн төрөөн 1948 сыллаахха тохсунньу уһааттыс күнүгэр төрөөн, улаатан билиҥҥэ диэри бу сылдьабын, олоробун, үлэлиибин. Оччоҕо 75 күн олохтон точчу туолбут ини. 75 тохсунньуга туолан 76-бар бара сылдьабын. Онон ол Мин бииргэ төрөөбүттэрим диэн сэттэ этибит, үс уол, түөрт кыыс. Уолаттар Максимов Валерий, Максимов Петр диэн. Максимов Валерий диэн армияҕа морской флокка бара сулууспалаабыта. Икки, үс сыл курдук кыдьыы буолуохтаах, үс сыл ордук түстэ. Үс сыл? Оччо үс сыл Кыдьыы буолуохтаах, онно бу Боотулууга морскойдар аҕыйахтар. Оннук. Билигин даҕаны, урут даҕаны. Урут киһи билэрэ холотура Борис Николаевич баар этэ. Ону Хапытанов Хапытанов Баһылай баар этэ. Кини оҕуна маан биэрэккэ. Онтон Быраатым суопар этэ, суопардаан бэрт уһуннук эмиэ үчүгэйдик көрдөрүүлээхтик үлэлээбитэ бодобуоһунан иҥиннээн, ээ бензобуоһунан иҥин бэнсиин таһан иҥиннээн үлэлээбитэ. Манна Отурба боҕун эмиэ таһан. таһан эмээххинэ Ирина Петровна диэн хоро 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 чүөчэ этэ. Ол икки икки уоллаахтар. Валерий уонна Хаасык диэн Хаасык Төгүл Баллырый Малярка куоракка эмиэ үлэлиир, таксилыыр иҥинниир. Оннук. Онтон иккис быраатым Бүөтүр диэн ол уһулуччу талааннаах эһэтэ эмиэ Буччута диэн, Һылгыга сыстаҕаһа диэн Дьоннук. Ыарыпчааҥҥа даҕаны бу Боотулууга Сылгыһыттаан ото аатыра сылдьыбыттара эмиэ Максимов Ньукулай Михайлович ээ Максимович ээ ким Якубулов Ньукулай Максимович туой Хебенуота Хебенуота буолла салайааччылаах Бастаан кэлин үлэлээбиттэрэ бастаан ол атыттар кулгаах Ньукулайдаах иһин диэннэр этэ ким Хакаров Киристэпиэ диэннэр баарыта олорго уһулланнар үчүгэй сылгыһыт буолбуттара. Ото боччутун түһүнэ туһунан диэн киһини киһиэхэ тэҥнээхтэр киһи аҕыйах буолуо диэн ойуур түөрт атахтааҕын сиэмэлэспит киһи этэ. Ыттара ыттара үчүгэй буолааччы, ыттары үчүгэйдик буостуктааччы. Отой. Кыра оҕо курдук буостуктааччыттарын. Онон ыттара атай үчүгэйдэр этэ. Оннук. Уонна ол эдэр хаайыгар ото аан даҕаны иһин биир ыарыы ылан бараахтаабыта. Хайа-хайаларын. Онно ото кыргыттар Капитолина Михайловна баар улахан балтым. Ол куоракка олорор. Үксүлэрэ саха сирэ үксүлэрэ билэрэ буолуо. Капитолина Михайловна диэн. Аа, билэн дьэ. Хабылыкчыт, тэтэ саха оонньуута, остуол оонньуута. Онно маастары маастар буолбута. Уонна отто ити муотаҥын тигиитинэн иҥининэн уонна арааһына ити дьиэтигэр һээкэй оҥоруутунан отой баһылаата. Һээкэйи бары оҥорор ол-бу хордоҥ тээкэйинэн буоллун, ол талахтарынан буоллун. Дьэ, улахан эмиэ киһи талааннаах. Ини үлэтэ да куоракка ол инбэлииттэргэ үлэлээбитэ, инбэлииттэр. Дьиэлэригэр учууталлыыр этэ, үлэлиир этэ оҕолорго. Оннук. Уонна то кэнниттэн Сардаана Михайловна диэн манна Боотурга учууталлыыр эмиэ үйэтин тухары учуутал. Эмиэ хас да оҕолоох. Мария Михайловна диэн эмиэ хас да оҕолоох уолаттара үлэһиттэр, тимир суолларыгар үлэлииллэр. Уонна кыра бырааппыт Люба диэн Хатаска олорор. Итигирдик дьэ, уонна төрөппүттэрим тустарынан итигирдик һээргиибин. Ньукулай Михайлович, оттон ити оскуолаҕа хаһыс кылааһы бүтэрбиккиний? Оскуолаҕа сэттэ кылааһы бүтэрбитим. Оттон оскуолаҕа киирэрим диэн бу Боотулуга олорон Чөккөөкү, уҥуор ыраах Чөккөөкү диэн баар дии. Баар. Онтон хатыы сылдьан үөннэр этим. Этибит манна уҥуоргуттан. Ол даҕаны биһи хобутыр иһин ыраах буолааччы. Билигин ырда ыраах. Атыы киһиэхэ доҕор. Онно ким Баһылай, ким Баһылай диэн ким эрэ диэн этэ. Ол уола Баһылай диэн киһи миигин илдьэ сылдьааччы улахан уол. Ити били тутууга манна парараптаабыт диир оҕонньор баар этэ дии. Бу көтөрдөөххө кэлин тиийэн олорбут ол уола. Уол ким Уса Пааба. Уса Пааба диэн. Уса Пааба уола. Баһылай диэбиттэн Уса Пааба буолла дии. Ол Уса Пааба уолун кытта сылдьааччыбыт. Улахан киһи буолааччы ол. Онтон сэттэ кылааһы бүтэрбитим. Онно оскуолаҕа да эмиэ иһин оскуола сылдьан атах оонньуутунан дьарыктанан иһин атахпынан ийэ кыанар этим диэххэ сөп. Атах оонньоон, кылыйан, буурдаан, куобахтаан дьэ иһин инники оҕо сылдьааччыбын. Төрдүгү ойууга миэтэрэ 75-и ойбутум, миэтэрэ хоһоону ылар ылбат ылбатаҕым быһыылаах этэ. Дьэ, үрдүк ойуу эбит доҕор. Далырга Миигин үрдүбүнэн ойон ааһар. Далырга тоҕус холкуос күрэхтэһиитигэр иҥин онно ити икки этээстээх оскуолаҕа дьонно баран кыһын ойон бырдаатын ааччыбыт. Этэ. Но ол то мин ону улаханнык эчиллии диэн суох буоллаҕа. Суох буоллаҕа. Кыра сылдьан оҕус сиэтэ сылдьан Синэкигэ оҕус сиэтэ сылдьан дьарааска буола. Оҕус сиэтэбит. Ол оҕус сиэтэ сылдьан киэһэ аһаан бүттүбүт даҕаны тахан атах оонньуур идэлээх буолааччы. Баар батарбат. Онон онтон оннук эрчиллэммит баар иһин ойор буолбуппут Уонна урукку оҕоҥ барыта хөтөлүү сылдьан иҥин оонньуута ата оонньуу буолааччы. Этэрбэстэргин, кэтинчэлэргин, онньускаларгын ууталааман ойто оонньоо Оҕотук. Ону тустаргыт да булуо. Инньэ гынаҕын. Оннук оскуолаҕа Инньэ гынан сэттис кылааһынан бүппүтүм. Онтон ити армияҕа бардаҕыҥ дии. Оскуола кэнниттэн. Үлэлээн иһин баран. Туохха үөһээ Бүлүүгэ киирэн промкомбинакка үлэлээ сылдьыбытым ол быыһыгар. Кэлин. Онно биэчэринэйдээри гынан иһэн ол биэчэринэйгэ улаханнык үөрэммэтэҕим. Онтон 1967 сыллаахха сайын бу кимиэхэ иччилээххэ оттуу барбыппыт кэннэ сразу сэттис туох сыстыытыы диэки бэбиэскэ тириллээн тиийбитэ армия бараҕыт диэн сайын. Дьэ дьикти эбит сайын. Ол сайын Урут даҕаны, билигин даҕаны иидьэллэрин оччо билбэппин да буоллар, оннук иидьэн туруордаахтар. Далыртан, ээ, Маҥаастан Михайлов Давыд диэн барбыта. Ону өссө мин истибэккэ олоробун. Балтым аах Маҥааска барбыттара били. Тугу гына сытыахтарай? Тиийэн баран били үс хонук тухары Маҥааска баран аймахтары сылдьан, оҕолору көрсөн, оонньоон, үҥкүүлээн Кэлэн баран эппиттэрэ: «Хайа убаай, Давыд армияҕа баран эрэр дии, бэбиэскэ туппуттуу» диэбиттэрин, «Оо дьэ мин бараары олоробун» диэбитим оонньоон. Ол олордохпуна убайым кырыаччы тиийэн бэбиэскэ туттар илдьэ кэлбитэ. Дьэ оонньуу олоркун дии кэпсии олорбуккун Оннук курдук. Дьэ. Хайын буола-буола. Хайын. Онтон мантан Боотулууттан ким Долгунов Дайыыл барбыта уонна Хэмиэнэп Хэмэн диэн бодобуос Бадаа Бааска убайа барбыта. Ол үс буолан барбыппыт. Ол барарбытыгар итиннэ таҥара дьиэтин үөһэ тахаммыт уотуллубутун көрөн-истэн баран бараахтаабыппыт. Дойду муҥнаах баран армияҕа онно туохха сылдьан ууга түһэн өлөөхтөөбүтэ. Онтон Һиэнньэ буоллаҕына кэлэн эмиэ куоракка үлэлии сылдьан быһыылаах эмиэ ууга түһэн өлбүтэ. Оннук икки уолба уоллана хаалбыттара. Оннук дьэ оннук сайын призывникка баран мыт икки Үс сыллаах үс сыллаахха түбэһэн баран бараммыт икки сыл бүппүтүн кэннэ икки сыллаах бирикээс тахсыбыта. Ону биһиги бууннаабыт иҥиннээбит улаханнык икки сыл кэнниттэн мээнэ курдук сылдьыбыппыт икки аҥааһынан ыыппыттара иһин төп туохха дойдубутугар. Оннук кэлэн ото Дойдубар кэлэн үлэлээн-хамсаан, онно эдэр ыччаттары кытта сылдьан, аны туох кулууптан арахпаккын, кулуупка сылдьаҕын. Момпорова диэн дириэктир баар этэ оһоҕуна. Ол эдэр ыччат иилээн-саҕалаан үлэлэтэр этэ. Сүрдээх үчүгэй үлэһит этэ. Онно ол 71 икки сыллар буолла. Онно ол ким бу Арасаайа Лааһарабына балта Клара Ньукулаевна. Ээ Лааһарабына. Ньукулаева Клара Лааһарабына. Ол манна кэлэн практиканы сылдьар этэ. Онно тугу бэлэмнээбитэ? Күөрэгэй диэн тугу испэктээкили. Ол били дипломнайыгар. Онно Эллэй Боотуру оонньообутум. Эллэй Боотурга иһин туохтуйга сэргээбиттэрэ. Бу өрүс бэтэрээттин барытын кэрийэн. Билиҥҥэ дылы Михайлович ону эн оонньообуккун билэллэр ити хаастаах дьоннор. Оннук. Онно такыйдьаҕа дьоннор Прокопий Степанович оонньообута, Киилээх эбэ Марина оонньообута. Онно диэн оонньообута Күөрэгэйи Баһылайап Хаба эмээххинэ Таня Тамара диэн этэ Тамара ол оонньообута уонна тугу биир кыыһы Ломпорова оонньообута быһыылаах. Бэйэтэ. Оннук. Аны туран то эдэр сылдьан, эдэр ыччаттары кытта сылдьан аны кэнсиэртэр аайы уу үҥкүү буҕаһыан аттан түспэххин. Оҕотто. Кэнсиэрт саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы дьэ өрө кирээһин тиритии-хорутуу. Туох нэм бөҕө. Үҥкүү буҕаны үҥкүүлэтэр да эбиттэр. Эчи элбэҕин кыһалҕата. Инньэ оройуоҥҥа баран күрэхтэһэрбитигэр хоруга сиэллэр. Максимова ким Мария Федоровна уонна ким Киргилиева Акулина Иннокентьевна. Олор этиэллэр. Сарсыарда тоҕуста киэһэ алтаҕа дылы дьиэ хакынньахтааһын. Айака даҕаны дьэ. Оттотугар эбиэттиигин. Билэ, билэ бүтто. Үрдээх үлэ. Айаката. Ону киэһэ мээнэ барыахтара диэн эрдэ ыыппаттар. Ону эчиллэ сылдьаҕын быһа дьэ. Ыарахан буолааччы. Ыарахан буолбакка даҕаны Ханныга тиийээччилэр. Онон успуорт өттүгэр Николай Михайлович ити культураҕа сыһыаран этэн аастахха эн ырыа айаҕын ди бэйэҥ. Ээ, то үтүктээччибин. Аа бэйэҥ ырыалардааххын ди. Баа. Хас ырыалардааххын ырыалааххыный? Чэ иккитэ ылламмыта, бииргэ ол оҕо туһунан кыайан ылламматаҕа. Онон Николай Михайлович дьэ үрдээх духуобунай киһигин ити культураҕа үрдээх сыһыаннаах. Бэйи ити үлэ үлэ бөҕө киһитэ буоллаҕыҥ ол үөһэттэн эмиэ итинник культура ырыа айаан ити спектакльлэргэ оонньоон ол үҥкүүлээх сылдьыбытыҥ үрдээх дии. Оттон ырыаҕын бу кэлиҥҥэ дылы айар этиҥ батта. Ордук. Онтон дьэ тракторист курсугар бардым. Тракторист курсугар 71 сыллаахха барбытым. Маркаҕа. Мантан эмиэ эмиэ хайын биэни туой хайын түбэһин диэн. Ата күһүөрү хайын туохха үрэххэ оттуур ытахпытына иппиттэрэ мантан Боотулуттан командировкалаа. Миигин иппиттэрэ Ньукулаев Эргий Иванович иһиппиттэрэ уонна Тама, Таанньа Иванова Ырыа Ыстапаан кыыһа. Ону үс буолан баран бу үөрэммиппит. Онтон ол 72 сылга бүтэрэбит. 72 сылтан баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьабын. Тыраахтарга. Дьэ, ити туохха спорт өттүн туохтаан аастахпытына, ханаан аастахпытына төннөн, оттон эн улууска эҥин уонна топхуос оччолорго хопхуос күрэхтэһиилэрэ диэн баар элбэх буолааччы. күрэхтэһиитэ элбэх. Олорго дьиһитиилээхтик кыттыталаан оттон улууска миэстэлэһэн иҥэйдибитиҥ да? А то өрүс бэтэрээттигэр ол үрдүк ойууга иннибин биэрээччим буол. Өрүс уҥуор тахаммын наһаа үрдээхтик ойооччум буол. Ити өрүс уҥуор ыарахан туохтааҕар тирэхтээх тутуохтаах. Ээ, буолуо, эп буолар ээ. Онно чэ төрдүс бэйэс иим буолла. Оттон үлэ кэҥээн онно били улахан аатар ол эһиги түөр үлэлии сылдьар дьон тыраахтыттан түһэн олустана киирэн баран. Анарата спортсменнар игин дьиҥнээх идэлээх дьоннор игин маастардар да баар буолуохтара. Оннук ба. Олор ол иһин. Уонна бу иһиргэ дойдуга өрүс бэтэрээттигэр оттон антах бараатаабакка бу дойду дойдугар дьэ кимнээх үчүгэйдик оонньооччуларый эн кэннэ дьэ. Ата мен кэннэ оонньооччулар миигин кытта Сылдьааччылар ким ити Хаамырап Уйбаан диэн баар этэ. Ол ойооччу үчүгэйдик. Уонна Бөдүөтэп Куола ойооччу. Уонна Наача улаханнык ойооччуну оччо билбэппин. Олор ойооччулар үчүгэйдик. Уһургулук диэкки ким? Уһургулук диэкиттэн бу кэлин ойор буолбуттара. Ол урут эрдэ отой мөлтөх буолааччылар. Кэлин ким Багдаров Уйбаан. Маҕачаан. Маҕачаан Уйбаан Далырга баран баран били Аан Уйбаан наһаа кытта онно эчиллэн. Онно үчүгэй буолта. Ээ, эп Аан Уйбаан диэн ото дьэдэннээх көтүө кынатар эбэххэ. Ээ, Ити билигин баһылыктаах дьыбыт киһи. Аа, Бүлүкүгэ. Бүлүкүгэ баһылыктаах дьыбыт. Ол Окей, уонна Третьевэ Бааска олор ойоллор. Ээ, маска өстө. Туар маастар эти вот маастар эти. Маастардар бу. Олор ойоллор. Аа, оҕонту. Тыбылыр уонна көхнөн бөҕө улахан күрэхтэһиилэр буолааччылар. Үрдээх бу, көх. Хос күрэхтэһиилэрэ. Үрдээх буолааччылар. Итиэннэ дьэ ол онтон ол тракторы бүтэрэн үлэлээн бүтэрэн кэлэн баран, ээ үөрэнэн бүтэрэн кэлэн бараҥҥын дьэ көтөрдөөххө үлэ аһаҕалаатаҥ дии. Атаам астаам манна сылдьыбытым аҕыйах бириэмэ. Оттон ол аҕыйах бириэмэ сылдьаммын ол аҕам онно туохха үлэлиир этэ биригэдьиирдиир. Көтөрдөөххө биригэдьиирдиир. Ким Бөтүрүөп Ньукулай Көстөкүүнүбүс управляющайдыыр этэ. Онно таһаарбыттара. Оҕотто. Онно таххан уу баһаҕын, мас тиэйэҕин, усунуна үлэҥ ол. Уу баһыыта мас тиэйиитэ уонна дэҥ от тиэйэҕин. Ол Бүөтүр, Баскачин Бүөтүр Дайыылабыс бэйэтэ тиэйэр. Этэ. Но Дьэ, ыарахан үлэдэн уу баһыыта этэ. Ити көтөрдөөх үүтүн барытын аны ыалларга барыта кутаҕын, онтон манна кэлэн кутаҕын хороҕор бодобуостар эҥин айданан хааллаҕына. Оннук үлэлээн хамсаан сылдьыллыбыта. Уу көтөрдөөххө чоҕу үөһэ элбэҕи Үөһэ элбэх, ынырык ынырык элбэх үһү. Уҥуор иэдэннээх уһун үс сүүсчэ, икки сүүстэн тахха миэтэрэлээх хотон баар. Аны биир өттүгэр эмиэ уһун баҕайы хототтор бааллар, бэттэх буоллаҕына үс хотон баар. Айуу. Иитэн үһү. Дьэ, ону барытын бааҕан кут Ону барытын бааҕан. Сарсыардан дьэ биэстэн ыйдьаҕын. Аны то ол хаҕана кулууп лааппы хочуолунайдар да бааллар уулара. Оо, үлэ да үлэ дьэ. Но то көтөрдөөххө атыыһытынан Акыҥа Уйбаан үлэлиир этэ. Атыыһыттаабыта. Үрдүттэн маҕаһыыннаах оһуобай буолааччы. Уонна ол урукку үлэһиттэр диэн үлэһиттэрэ диэн кырдьаҕастар сүрдээх буоллаҕа. Ол Баскачин Бүөтүр тырахтарыыс. Эттуо биэскэ үлэлээбит. Аны ол киниэхэ кэлин химиэксигинэн Прокопьев Хаасык таххан үлэлэспитэ. Уонна Максимов Пантелеймон таххан үлэлээччи. Кыта кыдьаҕастайдан оробуочайдар диэн буччуттар уһаана оробуочайдар буоллаҕа. Хаабынап бытара диэн. Ол оробуочайдыыр эбэрээн эҥэттэ кэрээкин ол оробуочайдыыр уонна Ньукулай Никонович оробуочайдыыр. Оннук Кыстокобуос оҥороллор үксүн барытын. Уонна то дьиэ тутуута баабай дьиэ туталлар, хотон эремиэнэ диэн иҥиннэ баһаам буоллаҕа. Аһын хайын от үлэтэ. Хайын от үлэтэ диэн ну кырдьаҕастар муҥнаахтар дьэ үлэ бөҕөнү үлэлээн баран эмиэ бараахтаабыт дьоннор буоллаҕа. Дьоҕо көтөрдөөх сайдан бөҕө дьэ буолан олорор кэмэ эдэр ыччат бөҕө. Үрдээх бо. Эдэр ыччат бөҕө комсомольскай эдэр ыччат фирмата диэн. Онно то кулууптаахпыт. Тоҕо Кулууппутугар буоллаҕына бастаан Логунов Анатолий сылдьыбыта туолаппый. Үөрэҕин бүтэрэн кэлэн. Дьэ ол кэлэн дьэ уолларын төһө поддержкалыыллар эбит диэн оттон үөрэтии курдук тутуох курдук. Инньэ гынан оттон уолбутун поддержкалаан. Даҕаны оттон бэйэбит көхпүт да эбээт буоллаҕа. Көххүт элбэххит, ыччат Элбэхпит да буолла. эбээт. Инньэ гынан манна бастатылаан Боотулуу иһэ бастаан оройуоҥҥа киирэн миэстэлэһэннэр инньэ ол Саҥа дьылга маскараакка маскараакка ол саҕана дьэ сүрдээхтик оҥороллор этэ уолаттар Тимэппиэ Миисэ диэн Тимэппиэ Бииктэр диэннэр сүрдээҕин оҥорооччулар дьэ Инньэ ити дьиэгэ бабан иҥэн оҥороллор кутаһап туолугун дьиэгэ баба буолар ото оҕону куттаан да Мин буоллаҕына уон баҕайы баттах оҥостон баран туох буолбутум сарыы сарыы сарыабына сарыысса ким да билбэтэҕэ Боотулууга маннык уһун Хайа, хайа кыыстара баҕайы дииллэр. Дьыбалаттар кудуба Дьэ көх нэм үөрүү көтүү. Оччотооҕу. Дмитриев Прокопай буоллаҕына торуоскалаах оҕонньор. Оннук баар этэ. Дьэ эдэр ыччат онно да били көхтөрө да бэрт, эдэрдэрэ да бэрт. Барыта били оонньуу көрө ортотугар өйдөрүҥ эмиэ үчүгэй буоллаҕа. Үчүгэй буоллаҕа дии. Онтон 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 кэлин Ульяна Ильична үлэлээбитэ. Ол оттон дьэ кэлин дьэ эмиэ онно-манна сылдьыталаан, аатыран, бу кыра туохтарга баран бастаталаан иҥиннээн Дьэ иннибитин биэрээччибит туох. Үрдээх ферма буолааччы. Ыччат фермата диэн ааттанааччы. Ыччат фермата диэн буолааччы. Ыччат көтөрдөөх эдэр ыччат комсомольскай фермата. Онтук. Кыыс боҕо буол Ол туһунан иҥин ырыа баар буолааччы. Бу ырыаны ким Туолаппый матыыптаабыта, тылын буллаҕына ким суруйбута, Баһылаайап ким бэтэринээрбит. Ньыка Ньыка Куолата. Ээ, эп, эп, очо Куола. Онно үлэлээһдибит. Үлэлээ биһиэхэ олорбут. Эмиэ бэйэтэ дьүһүрдээх. Үрдээх ба. Кэйдэнэн түһ. Баран иҥэрэн. Үрдээх. Ньыка Куолата бэтэринээр бэтэринээр этэ. Ээ, дьэ үчүгэй ырыа буолла. Билигин ол ырыа Ол ырыа билигин умнуллар ити эдэр ыччаттар сорох тылларын хантан эрэ буллар. билэллэр быһыылаах. Ээ. Хорохтор умнан, биһи умнан иҥнээн. Итиэннэ тоол-хахха дьэ управляющайдаах олорбут эмиэ оонньууга көргө ону үрдэҕин өрө тутар халайааччылардаах эбиккит. Баар буолла. Ол отол ол Ньукулай Көстөкүүнэбис управляющай дии сылдьан да хайа бэйэтэ тылланан эдэр ыччаттары таһааччы. Бу хотоҥҥо киирэн үлэлиир тахтанна хайа оҕолоор бүгүн субуота дии Боотулга бараҕыт дуо дии. Оо ураа баран буоллаҕа дии. Буолбакка даҕаны. Тобой массыынаҕа тобус толору ыыбыччары симиллэн кэлэҕин. Кэлэн оонньоон көрүлээн иҥнээн баран дьэ кинини ыҥыраалаҕын эмиэ төптөрү бараҕын. Төттөрү бараҕын. Уонна Оҕолоор, үчүгэйдик сынньаныҥ, үлэҕитэ хойутаайаҕыт. Оччоҕо сүрдээх хаастаах киһи Хаастаах. Бу үчүгэйин бу көҕүннэми көрбөккүн да. Хаастаах ол хаана. Онтон ол дьэ кини кэнниттэн ол ким Макаров Афанасий Николаевич. Ол төрпүт. Ол управляющайдаабыта. Онно кытта то бииргэ да курдук буолааччыбыт. Бэркэ үлэлээбитэ. Үчүгэй үлэһитэ. Хим оҕото, үлэ оҕото. Но ол кинини кытта омуһахтыын кыттыһан туохха үрэххэ Хапытан толооннор кустуур дьиэлээх буолааччыбыт. Онно пипилээктээхпит. Онно сытан эрэ. Онно ботуруоммуту кыттыһан лаҥааһыбыт сүүс ботуруону дьэ уонна хиллиргэ дии. Түүн аайы сүүстүүннэр өлөрөҕүн, түүн аайы сүүстүүннэр өлөрөҕүн. Токуһа да элбэҕэ эбэт. Ньукулай Михайлович итиннэ даҕатан эттэххэ эн мин оттон һин истэ-билэ, оччоҕо дьон ээниттэн билэр буоллаҕым дии. Бу нэһилиэккэ үс улахан улуу сааһыттар бааллар. Ити биир Дьөгүөрэп Дьөгүөр. Дьөгүөрэбис диэн этэ бытта. Кирилэбис. Э, Кирилэбис, Дьөгүөр Кирилэбис. Итиэннэ Дьаакыбылап Борокуоппай Степанович. Итиэннэ эйигин ааттааччылар. Ити үс киһини. Улахан улуу тааччылар, олох үрдээх тааччылар диye. Уонна иһин табар дьоннор элбэхтэр булла. Орох иһиттэн араана. Э, ытыллааччы туун киһи кэн олоруллуоҕа ин аа эстэринэн икки бастааһаанна иккини түһэрэ хаалыллааччы. Дьонуҥ норуотун да билэн этэр, хаһан да кинилэр ыыспаттар. Дьэ ол олох сүүһүнэн элбэҕи өлөрөөччүгүттэ хаппытан толоонугар. Ол онно уонна туох ити оччолорго кус түрдэҕин батар үрэҕэ буолааччы тыылыччыма. Оһаҕана уулаах. Уулаах буолан кус үрдэҕин батааччы. Уон араас бөдөҥ соҕус төкөтөрдөр таарыйан ааһаллара буолла. Улаханнык наһаа улаханнык таарыйааччылара бак. Барыта кус. Барыта кус буолааччы. Кураанах кус. Дэҥэриэккэ үйдэмэт хаас охсуллан ааһааччы. Ньукулай Михайлович ити куһанаабычча биһиэхэ оттон ити булчуттартан куруук ыйытан, иҥиннээн мин ыйытар идэлээх буолааччыбын. Анды диэн биһиэхэ дьэ үрдээҕин мааныланар ол халымалар курдук халыҥ андыта да суох буолларбыт Сүрдээх хонуҥҥа киирэр кустаахпыт. Дьэ, киһим төһөнү өлөрбүтүнэн наһаа элбэхтик миэхэ таарыйбат. Итинниктэргэ түбэһэтэлээбиттээхин анды ханыы сылдьар курдук күһүт тиҥин диэки аһачаан да диэки Тэһин айахпытыгар ол Миисэни кытта ирээппитигэр өлөрөөччүбүт күһүттэн. Основной күһүккэ сытааччыбыт. Онно ол сытан эрэммитэ Айахпытыгар ийэн мин сорох түүн уочарыйын табылына өлөрөөччүбүт. Ээ киһиргээн буолбатах да буоллар биирдэ Дьэ? киирбиппит уҥуоргу өттүгэр 12 да хас дуо үчүгэй сылдьаллар. Ээ Ону Дьэ Миисэни ыта олордоммор бэттэх этими өтөх аннынан олорон бараммын уонна ким Баскачин Хаасык сылдьыһар. Онон үүрдэрдибит. Тыынна маннык. Үүрдэрбиппит мин диэки үүрэн аҕалла маннык. Үүрэн аҕалан бу дьэ мин кирийэн баһытабын. От быыһынан көрөн. Отой мальчиктарбынан бу мальчиктарын бэтэрээттэрин отоҕо анньаах кэллилэр маннык. Кэккэлээ. Кэлбиттэрин мин иккитэ ууран ылбытым түөрэ хаптаас гына хаалла. Икки хойугу барда. Дьэ бэрт ити буолла бу. Ону дьэ омуоһап хойукка диэри кэпсээччи. Бу Аата итиччэттэн биир эмэ кэлэрини. Этиэн баҕарар буол. Баҕаран ба. Онтон аны ол сарсыарда аны ол туохтарбын көрдүү бардым. Икки хойуммуппун. Оҥорго кыра арыы баар. Ону күн бу диэки аттыгар сарсыарда. Хата эргийэн кэлэн такыахпыт аҕаны. Ону ону устан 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 уста тиийбитим арай Итини халгылыы олороллор. Ону миигин көрөн уонна маны ууга киирэн ыстынан иһэн холбоһо түспүттэрин хаайбытым икки эрэлээх хааллылар. Ону хаатар этэрэ Миисэ. Хаатар хойомууллары кытта биирдэ такааһар буоллаҕа. Иккинчи анныгар дьэ хойомуун уун булар ата кини ылларбакка дьэ хорбуту отдааччыла дилегин уун түүнү быһа диэн хойукка дылы кэпсээччи. Дьоннорго кини кэпсээччи. Ами кэпсээччим бу. Инник уонна этэр билэргэстэһэн олоробут. Ити харахха химэн олорор хайа табаҕын диир. Мин буоллаҕына били кырыһыйдан буораахха тэптэрэн да хайаан да били куруук ыт ытаайкыннаҕым аайы кыҥаамах уонна химэр идэлээҕэ эбит. Кэлин бэйэм даҕаны кэлин ону кэлин чуубустууйдугун. Ытыаҥ иннинэ харахха иһибэккэ. Мечи ыспыт тардыаҥ иннинэ. Онтон дьэ көрөҥүн тыалыыгын. Дьикти. Не диэччи. Харахха химэн олорон ытыалыыгын дии. Хайа ити тайах туһунан таарыйан аастахпытына эн биирдэ эмэ таһыччыбытыҥ буолла билигин ото былыргы кэмнэр буолла ол тэттуон аҕыс таҥан ыһылларга эбитэ үрдээҕин элбэх айбыт ити тайах Элбэх айдьыбыты. Туох да үрдэҕин этимэр өйдек. Онно то ол кимнээҕи кытта битэ тыаһытты бара сылдьыбытым. Өлөксүйэп Ньукулай Эмиэнэбис Кутуйах оҕонньор диэн. Тиэннэ бу Уйбанов Владимир Степанович диэн буолуо. Степанович диэн. Буолан барбыппыт атынан күһүн. Дьэ уопсайынан киистии диэн. Киистии диэн баран баран ол баран ийэн ол так Орхоостооҕуннар түгэр, Орулуостааҕыннар түгэр биир хос үрэххэ онно ыттар үрбүттэригэр бараннар биир атыы таньаҕа да өлбүттэрэ онтулара ырыган этэ ыттарбытын иһитиэхпит диэн хаһааммыттара онтон онно өйдөөн ото Туохха киистиирбитигэр ытына киистиигин онно ыттарын тыстара быстан диэн иҥин диэн чэ иһин дьаабыланаллар. Ону дьоннорум чэ күн аайы киэһэ аайы киинин иҥин өлөрөн кэлэллэр мин суох. Ону таах даҕаны кэссэммин дьоҥҥо боҕуу буола сылдьабын диэх курдук санаталаан ылабын. Онтон биир күн бараммын үс киһи өлөрөн кэлэн баран дьэ һуу-һаа буоллубут дьэ. Онтон иһин эриһэр буолбуппут. Уу онно киистэр бэҕэбээх быһыылаах. Оннук киистээн аны кинилэр чаахаанныыллар. Мин чаахаан ииппэппин. Көннөрү сылдьабын эрэ. Онтон туохха Бастакы ырыыбытыгар быһыылаах этэ. Туохха кэлэн ол сарсыарда мин туохха эрэ уопсайынан тыраахтырынан кэлэр буоллум маннык көтөрдөөххө. Онно кэлэрбэр сарсыарда аһаан бараммын кэллэҕим дии. Кэлэн иһэн ити Ыйылас Бакый Акимыннара аттыгар Бакыйыннара аттыгар үрэххэ Тыбыттаах тыһыынча. Ону тыраахтырынан киирэммин туох ытыалаан тэйэн өлөттөөтүм. Онтон чэ тиийэммин дьэ хоборхолорун быһан үлээрин өттүкпүт тутуубуту быһаҕым суох. Быһахпыт аһаабыт тилбэ олордо кээһэмэ кэлбит. Хайыахпыный хүгэннэн да биликтэстэхпит. Иһэн хайытаан, хабырҕатын быһаан. Аны ол түүнү хоппо дибит хүгэ. Тэйэ тэйэ турар. Нэһиилэ ойоҕоһун ылан бараммын истэрин хостотулаама аттаталаан бараммын кэллэҕим дии. Айтахтарына кыаҕым суох. Дьоннорум икки-үс хонугунан кэлиэхтээхтэр. Онно кэлэн иһэн ити Бакый пиэрматыгар онно Бакыйга ыаллар бааллар. Дөөдөр Дөөдөр Хэмэн. Дөөдөр Хэмэн баар. Олорго этэн аастым оннук оннук туохха тайахха эстим ону барыта ыллыннар диэн. Ону ылаан кэлбиттэрэ уонна кинилэр туохтара да уһаата кураанах. Онон тайахтаммыттара үөрэн буолбуттар этэ. Аны эмис эмиһэ буолуох ол аачым сылдьыһа суопарбыт ол бу кураанах баран иһэн үксүн кини уста. Дьэ эмис тайаҕата минньигэс да буолар. Аа эмис тайаҕата үрдээх минньигэс буолар. Онтон иккис сырыыбытыгар ол бараммыт эмиэ туу үктээтилэр. Эһэ хаар үктээбит болдьо. Ону дьэ киэһэ да дьоннорум бэлэмнэнэн буолуо. Уоттарын аһаталлар даҕаны хааларын хотоллор ыраастыыллар гыналлар. Ата мин эмиэ туохпун ыраастаммыта буолабын, ботунугу буораах аптэбин гынабын. Ону Ньукулай Эмиэнэбис утуйах. Тоойуо бүтэһэппин дьаабылаамаһтах оҕо кэнниэ быраас. Тоҕо? Эй, тыаһы да уоҕай. Ама доҕор дии санаатым. Ону киһим буоллаҕына этэ, «Этаабыты тиийэн тыытыма, хата ити анньыгын ону тайыыкынан илдьэ сылдьаа, ол ордук буолуоҕа» диэн. Былыргылыы бултааһын буолаар. Бастаан мичэ Тайыылаах. Өһүргэнэ санаатым. Күлүү гынар диэх курдук. Ол да буолла хасыҥҥар онтугам хомуллар ама өрүллэр. Акка төргүлүү таҥаска булаам өтөргүлүү сылдьабын. Вакыдьык киһини өпкэтэрэ. Туохка туу бэйэлэҕин туох туох. Онтум өһөлэммин илдьэ барамам мотото эрийэн бараммын тута ырыттаҕым. Онтон киирэн ото бултуурбутугар ото тиийэн биир тугу титирик курдук маһы тимииннээх уһун маһы төрдүттэн быһан ылан баран онно туох эрийэн бүө оҥордулар. Онтубутун илдьэн уктубут, онто сылбарга уктубут, онтон дьэ аны уһугуннарыы диэн буолла быһыылаах, хаамтыбыт, били кыылбыт аны баарын да суоҕун биллэрбэт, отой тихо мииринэ сытар. Ону үөһэннэн ол мас охтоттоон баран онно кэйиэлээн сымнаҕас тирии көҥөнньөннөр онон маһын куйаннар дьэ кыйа хааннар таһааран истэх төбөтө быкпытыгар күн Болуодьа харабыынна биирдэ таҥаста. Оттон тугута буруо буруолаан таҕыста. Паар. Чуоккай үчүгэйдик көстөр дуу? Чээ көстөр. Күөх буруо. Хөп, үчүгэй буолла диэтилэр. Ньукулай эмиэ эмиэ ытта. Мин эмиэ ол хайаҕаһынан тиийэммин ыппытым иппискэ этэ курдук час гына хаалла. Ото маска төһүҥтэргэ ото чаҕыллар төһүрдээх буолааччы тыа. Ото Ньукулайыҥ хөпкө эппит олох. Хөпкө этэ. Кыдьаас билэр бу. Онтуга ол кэриэтин ол эһэм ойон таххыбыта эбитэ буоллар ол анньыым дьик хэп буолар өйдөөх эп былыргыттан өбүгэлэрбит тэртэр. Хайдахан көрүөм эбитэ буолуо. Онтон дьэ мастыны ылан ыраастаан бэрэбиэркэлээн ииннээн баран дьэ аны эһэбитин таһаарыы буолла булпутун. Онно миэхэ быа төбөтүгэр эдэр киһи аттыйан киирэҕин диэн буолла. Аны дьэ. Туран. Тэринтэ дьик-дьах хооспун да буоллар хайыахпыный? Куттанабын киирбэппин дии туруом да. Инньэ гынаммын дьэ ол быабын оҥорон биэрдим аны уктаа. Уонна биир маннык икки харыстаах курдук мас биэрдилэр. Маны тиийигэр томторуктаан ньама тиийэр угаҥа. Ону дьэ киирдим. Киирбитим хараҥа. Банаанна тыктарбытым бута хайдара хараҕа чаҕылыйа сытар. Хараҕа өһө илик буолла. Чаҕылыйа. Ону хайыахпын диэтэк киирэммин дьэ ол эппиттэрин курдук гынан баран таҕыстым. Ону тахсыбытым кэнниттэн хоһоон таһаардыбыт. Модьугутун модьоҕолоох, ону дьэ нэһиилэ ырсаахтаан таһааран дьэ үөрэ-көтө астааһын буолла. Тириити хүллүбүт. Онтон аны иккиһин хүлэр эбиппит, һыатын хүлэн ылар эбиппит. Этиттэн арааран. Төһө хаһата? Тата икки лиитэ ордук этэ. Иһин мучу икки лиитэ ордук этэ. Аны Төһө улахан эһэбитий? Улахан этэ. Атыыра улахан этэ. Эмис эмис этий. Ону дьэ онтон аны Ити аахтарга Михайлович ити эһэ аҕыйаҕа олох. Иккиһин иккиһин киирэн аны сэттэтин ыраастааһын диэн баар. Аа дьэ. Ыһыппыт тирин. Ону ыраастаан иҥиннээн дьэ таһааран гынан Иһин бүтэн Онно да игин киллэрдилэр дуу? Ийэм ийэм ба. Ийэм ыраастаан таһааран дьэ онтон уйат тугун иһигэр арҕаҕын иһигэр ас быраҕан иҥнээн баран дьэ кэллэхпит дээ. Оннук бултаһан турардаахпын эмиэ лэбистээҕи кытта Володялааҕы кытта. Үчүгэй булка түбэспит эбиккин. Илдьэн турардаахпын. Олох аҕыйах этэ, элбэх этэ. Биһиэхэ. Итиэннэ Ньукулай Михайлович ип-билиҥҥэ дылы ити бээрэ бастатан тураммыт ити бултаатыбыт, онтон һааскы бултан бөдөҥ бул көтөргө түбэспиттэргиттэн ахтаһынан ааһарыҥ баар да дьэрэ туох Ол дьэ биир түгэн баар туохха армияттан кэлэн баран 70 сыллар диэки. Онно табаарыс табаарыһым Филиппиэнтэп ким Анатолий Ньукулаевыһы кытта куустуруһан кини убайын убайа бултуу иһириир онно бардыбыт. Ыҥыра сыннараат түгэ. Түөп буолан уонна Хэмиэрэ Буйбаан буоламмыт бардыбыт атынан. Ол тиийэммит дьэ тиийэн кус арыый аҕыйах Уйбаан Хаабыһы кытта биһиги Маар Күөл диэн баар. Былырыын уот сиэбит сирэ. Тула барыта куруҥ. Онно бардыбыт. Ол күөлгэ тиийэн ийэммин истибитим уҥуор туор лиллигириир. Хайда лиллигириир гына. Ону Уйбааммар эппиппэр «Ыы, каштар, каштар буолуо. Маарга олордохторо дии» диэтэ. Ону тиийэн уҥуорга өттүгэр тиийэммит дьэ Маарга чугаһаан иһэн киһим эттэ: «Чэ, ну, мин ытыам иннинэ таайаҕын» диэтэ. Ону ийэмэ киирдибит. Онтон дьэ көтөн моллоһугураттылар атыгастара. Онтон Уйбаһаабыс иккитэ атта, мин иккитэ аттым. Уонна бүттүбүт. Түөрдү өлөрбүппүт. Онтубутун дьэ аны тотуйам аны боллуһахтаах эбит. Билиһэппэлээх. Боллуһах. Уонна аҕыйах хатыҥ баа кыра. Онно киирэ сытан эрэммит аны иннибитэ аны ыраас уулаах кыра. Онно хаастарбытын туруоттаан аастыбыт. Чуучула курдук, маччы курдук. Онтон дьэ олордохпут дии. Онно дьэ һээтэн һээн уһаҕаныттан мин үчүгэй да хаам уох. Бу ким кэлээкин Ньукулай Ньукулаевич үйэ тыла уох уола. Ол кулуупка олороллор этэ. Ол олорон манна балыыһаҕа сытар этэ ыалдьар ыалдьар. Хабыччаҥа тылла илик ону туос сүүрбэ түөртээх аалаах эбит хабыччаҥа. Туос 25 Ону ону уларыстым. Көр. Ол үчүгэй Ынырык үчүгэй Ону ол ким отой ону утары кэлбит хааһы түүтүн курдары анньан киллэрэр этэ отой. Ааттырбыт тааны. Тем более киниэнэ били хабыччаҕа. Хабыччаҕа тылла илик. Ыппак киһи буолар. Ону дьэ Уйбаһаабы суох. Ыы, баһааны бэйэтэ көрдөөн ылаар, Мунньукулайтан диye. Ээ, ону мин тылым таххыбатаҕа. Кэлэммин үс хааһы кытта хааты туттаран ааспын. Хөп, дьэ ити хааспытыгар дьэ үчүгэйдик Онно дьэ хааскы онно олордохпутуна эрэ Түҥ манна хааста кэлэллэр. Хаҥалара иһиллэр. Хааста хаҥараллар иһэллэр дии. Ону көрө сытан иһэллэр о иһэллэр дии. Мин көрбөппүн. Мин ол туоха киирдэхпинэ биирдэ көрөбүн. Дьэ Уйбааныҥ ыраахтан көрөр этэ дуо? Онно ол дьэ кэллэхтэрин аайы кинини түһэрэн биирдэ кэнилиэттэн биири түһэрэн ииттэ охсон. Ииттэ охсон. Иэстэстэ курдук. Онтон оннук олорон эрэр биирдэ биир атыы моонньоҕон ааһан иһэрин. Уйбаан итини табын да диибин. Үтүй диэбитин түҥнэри тон түһэрбиппэр тоһурай диэтэ Инньэ гынан ото аны хаастарбытын илдьиэхтээхпит сарсыарда. Ону дьэ уолаттарбар бардым. Этэр иргити ыраах түһүн. Тэһин 5-6 биэрэстэ баар быһыы. Ыраах битигэннэх. Онно тиийэн дьэ уолаттарбар чөннөкөлүүр тайах өлөрдүбүт бары эттэһэ үөххэ диэн. Ону ол иһин ыт үрэн маан сүппүтэ. Чэ быар сиэхпит дии дии ойуоккалаһыы. Тиийэн хантан тайахтара кэлиэҕэй туох хаас оҕону көрөннөр тиэрэ көрөн кээспит онтубут үлүгэн кэллэхпит дии. Оннук. Дьэ онньа кэлэммит онно. Ол иккиэйэҕин эрэ хаастыыбыт, уолаттара хаастаппат. Инньэ гынан ол үс хааһы өлөрбүппүт. Дьэ хаас эбит Үс күн иһигэр. Онтон уже төрдүс күнүттэн уже баран баран сүтэн. Уже наратах ирдэҕэ дии. Ирдэҕэ айаннаатахтара халкы. Айаннаатахтара дии. Ол Дэлбэхтэ хаас хатыылаан ааспыт эбит. Дьэ ол булт этэ. Дьэ булт тоҕо? Маннык хатыран аҕалтым. Аҕалбытым кэнниттэн дьэ маамам түҥэтэлээн. Хата ол икки киһигит кус кустууллара буолуо, кус өлөрөллөрө буолуо. Өлөрөн бу. То куһу кэлэн өлөрүө түүп. Оннук буоллаа дии. Ол хааһыҥ аҕыйах күннээх дьэ. Онно бары лигиччи тыаҕа бикки. Лигиччи тыллыахтаах этэ. Балтараа үс хаас өлөрүө түүп. Ону уолаттарга этэбилэр, тоҕо эһигини дьаһайдыбата диэн. Ааты биһи уойбут итинник киһи. Бэйэтэ аатырыан эрэ баҕарар. Инде диэбиттэрэ. Миигин даҕаны ол барытын мин өлөрдөм дии уолаттар кэлин дэсилэр. Дьэ дэриэбинэҕэ хаалбыккыт? Дэриэбинэҕэ хаалбыппыт ото мин утуйан хааллаам. Ийэм ол түҥэтэлээн кылынан табаарыстарыгар, ыалларыгар, аймахтарыгар Бүтэһигэр үргү-үргүөттүө диэттэлээбит этэ. Оннук кыдьаастары мурнуктар Былыргы дьону. Оннук бултаан турардаахпыт. Ньукула Михайлович дьэ хиппилиҥҥэ дылы эн кустуу сдьаан дии. Ити мин тэһин истэм ити кэлин Амырдьаан диэн эбэни эбэҕэ кустааччыгытты. Аҕыйах ыллардааҕыта. Онон да иһин ыта ыттыгыт быһыылаах. Кустууллар. Билигин да кустууллар мин онно сэбиилиин түүн баран олорсо сылдьааччыбын. Ну, дьэ куһу ыталлар. Уонна андыны да ыталлар. Дьэ хорох күн, ээ хорох күн буолуо дуо, хорох дьыл Холобур ирээттэригэр биэстэ алталыы игин тиксэ. Аа, Анды олох бүттүһүттээ кэлин. Наһаа кураанах буолбаттар. Онно кинилэр элбэҕи өлөрөллөр. Били ким баар? Максимов Хаасык, Иришка уола, баллары уола. Олду. Дьазааттаах боччуттар ити баар. Дьэ, Кустуу кэлэр, биһиэхэ хонор, киэһэ Киэһэ кустуу барар, Амыдьааҥҥа. Баран ону дьэ хапытаана дурда оҥороллор. Оронноох, эҥиннээх, остуоллаах, өйдөннөөх. Онно дьэ туох баар били кипит били тугу һылытара диэн, оргутара диэн барыта пүрүмуһа үөдүнэ онтон манта барыта баар. Инньэ кэнэн онно кустаан бүтүөр дэлигиччи сытар. Тыы. Кэлбэт. Кэлбэт Күнүстэрэ түүннэр онно сытар. Сэйэдээнээх дьулуур тулуур киһи. Оннук дииллэр ити уолу. Балыксыта да үрдээх дииллэр. Дьэ муччу дьону булсан, инньэ ити тоҥоннон туобуйаннан үрдэр дииллэр. Билигин ол диэки ыйдьар. Едээннээх азааттаах киһи ол дьэ. Ытара да бэрт буолла. Ээ ытан. Хаатым буллаҕына уонна эстэ кыммыт. Дьэ бурутуу. Дьэ бурутуу. Ити билиҥҥэ дылы олох кустуу сыдьаан диэтибит. Быһаас кустаатыҥ дуо? Быһаас кустаан ото ити уота тахары өлөрөн ону кытта өссө икки хаастаахпын былырыын. Ити баар дии. Ханта да бу күнэ хаастарга? Хаҕадьаантан. Бэйэлэрэ көтөн кэлэллэр. Ааһан истэхтэринэ ытан түһэрэҕин. Туох хаастар буолаллар эбит? Биир кэлиэ икки хоҥортон биири түһэртим. Биир кэлиигэ били кылгас моойдоох иккиттэн биирин түһэттим. Биирдиилэрэ эрэ түһэт. Иккиспэр сыыһан кээһэбин. Михайлович сыыһан кээһэбин диигин даҕаны хаҥаскына ытаҕын даҕаны. Бу бу һэт биэстээх оҕонньор. Ытан эрэ ытаҕын. Дьэ аны аҥаар харах хараҕын хаатар көрбөт Инньэ гынан хаҥаскына ытаҥ. Уонна биирин эрэ түһэрдим диэн өссө. Биирдэрин эрэ түһэрэбин дии. Николай Михайлович отто ити аан бастаан үлэлээн хаалыыргар ити оччотооҕу кэмнэргэ маныахпар тугунан от тиэйэллэр илииннэн тиэйэллэр этэ. Ыстыкуос оччо Илииннэн тиэйэллэр этэ. иккилии сыарҕаннан 75-инэн бараннар. Онно химиэнэннэн бараннар наһытан эрэннэр, балаакканна сытан эрэннэ тиэйэллэр. Оо, чакабын Этэ. аны. Ол ол 70 сыл иннинэ. Дьэ, илээх оттон хаттаан дьэ тиэйэбин дьэ туохха. Онтон 70 сыллар диэки бу бутунну бүтэрбитим кэнниттэн дьэ ыстакобуоста дьэ ол диэкиттэн үөдэйбиттэрэ. Онно үөдэйэллэригэр ол бастаан эмиэ Бөлөрүүс тугу да кыайбат, көтөхтөрүүтэ суох эбинэн Бөлөрүүс ол анньыбат, 75 анньар. Онтон дьэ ол ыстакобуоспутун тоҕо толкуйдаама аннынан бадьыылалаан көтөҕөр гынныбыт. Ол көтөҕөр гыммыппыт кэнниттэн дьэ аны Бөлөрүүс тугу да киһилээбэт. Ол мас буоллун, ол от буоллун, от анньыыта буоллун, барытын Бөлөрүүс түөтэ кыайа тута буолан хаалла. Дьэ тирэнэр буолар. Тирэнэр буолан, көтөҕө сылдьар буолан, хараама киһилээбэт. Инньэ гынан то холкуостар да абыраммыт буолуохтаахтар, түргэнэ-тарҕана 75 курдук буолуо. Оннук. Оннук. Инньэ гынан ол Күндэйэ диэһиттэн ото үстүү стокобуоһунан от таһар этим мин. Билиикэ баанньа икки стокобуоһун сылдьааччы. Аны оччотооҕу оттор улахаттара доҕор. Аа, улахаттар. Үрдээх улахаттара. Ону Ототтааһын ото 5 сыллаах пятилетка былаанын биэрэллэрин ото сылын аайы куоһаран, сылын аайы куоһаран хас да пятилеткаҕа бастаталаан оройуоҥҥа ото аатыран республикаҕа кытта аатыран сыдьыллыбыта. Бээ, Михайлович, ити уонна оттон ити тракторгар билим буксуйарын буксуйарыгар эн туох миэрэни ылаттаан ити Онно ол уонна сылдьарым хаҕана 75 басымааҕын иһинээҕи ити кэрдиистэрин ылаттаан аһан баран көлөһөтүгэр иэрэтим. Көлөһөтүгэр эрийэн баран үрдэрэн хаастахха оннук сылдьар. Уонна илин муостан аата уонна. Тирэнэрэ диэн ырык, тардара диэн ырык. Ол тыраахтыр мохсуола тардарын тухары бара турар. Тирэнэр да тирэнэр. Ойуурга эмиэ мас хордуохтуурбут саҕана туохха бу маҥаасыннара түгэр Сыырдаахха. Сыырдаахха. Онно хордуохтуурбутугар Максимов Аркадийы кытта икки тыраахтырына сылдьабыт. Иккиэн кууннаахпыт, иккиэн басымаахтаахпыт. Вот. Аны нууччалар охторон биэрэллэр, бысталаан биэрэллэр. Охторон биэрэллэр. Ону ол кимнээх икки чыкырыахчыктаахпыт, торуос холбооччу. Аркадийга Испирдиэн Уйбаанабыс буолааччы. Миэхэ буоллаҕына уолум Һылаабык холбооччу. Дьоллор холбууллара билэр. Түргэнэ-тарҕана кэлиэххэ дылы аны барыта үгэннэ төбөтүн быһан ааһаллар. Мутугу хулуйан ааһаллар. Инньэ гынан да күҥҥэ сүүстэн тахха икки буолан 200-тэн тахха 205 бирэбиннэри хордуохтуу. Онтуун аҕалан ол аҕалан биэрдэххинэ кэмнээн быһан иһэллэр. Ону тугун куунунан туохтарын били сибуруоктарын бу диэки икки өттүгэр анньыталаан иһэҕин. Ол бэйэтин буоллаҕына маны иппискэ маһын курдук мунньан иһэҕин. Ону кэлэннэр тиэйэн иһэллэр, тиэйэн иһэллэр, тиэйэн иһэллэр. Мас хаалааччыта ол. Онно дьэ балаакканнан, ээ балаакка буо, типилээҕинэ сытабыт. Аны тыраахтардарбытын буоллаҕа үлүөтэ хонобут. Оннук буоллаҕа. Түүннэри күнүстэр онну көрөҕүн истэҕин. Онно дьэ мас боҕону мас боҕону кэрдэллэр да этэ манна. Тутуу бүппэт этэ. Хотон өрөмүөнэ диэн, хаҥа хотон тутуулара диэн. Дьиэлэр киэннэрэ да. Элбэх тумулааччылар. Дьэ элбэх да тиэхиньикэ, элбэх да мас таһыллааччы. Көтөдөөхө Ол аана эмиэ маска эмиэ үлэлиир этибит. Бу ким Ньукулай Былайдьымыр Уйбаанабыс, мин быраатым Максимов Валерий Михайлович буоланнар иккиэн эт бөлүрүүстэй бөлүрүүс булуут устуулаахтар. Иккиэн устуоннан таһаллар. Ити көтөрдөөх анараа өттүттэн. Онно таалларыгар эмиэ мин хорутуоктуубун уонна тиэйэн биэрэбин куунунан. Инньэ киэһэ өттүгэр иккиэн иккилии һэ гына соһонньук килэсэн кэлэллэр. Оҕотто. Ол биир күннээҕи үлэбит. Онно тохороҕо хаалар ынтах. Элбэх мас таһыллааччы онно ити пиэрмэ боҕо, уопсай боҕо тутуллан дьиэлэри хопчуук биригээдэтэ диэн баар буолааччы. Баар буолааччыбыта дьэ. Ол тутааччы, ыалларга да тутааччылар, уопсайдыы да тутааччылар. Ону манна киирэр буолуохтаах ити. Ити ыантыр аппарааттар бу дьиэлэр ити Онтон аны хотоннорун буоллаҕына аны комсомольскай эдэр ыччат биригээдэтэ диэн кэлэн үлэлиир сайын аайы. Дьэ олор туталлар. Урут кураан да буола сылдьыбыт эбит ээ. Бу ити көтөрдөөх уҥуорук хотонун туппуттарын кэнниттэн ол буорун таһа кытыыта үрдүн буолун аллараа буорун таһалларыгар мантан хамасабааллар тахханнар ити киминэ тахханнар тиийбиттэр эти. Ньимиһинэн. Ньимиһинэн. Ньимисүрэҕинэн. Ньимисүрэҕинэн дьэ билигин ханаан көрүү амасабаалла айаннаан иһэри. Представить гына көрөр. Ол ана кураан да буола сылдьыбыт эбит. Кураан да эбит уонна били ол ол кэмнэргэ били астарбыт кэмнэрэ буолла. Ньимисүрэҕин. Ходуу курдук. Көбүс көнө буоллаҕа. Бу киминэ сылдьааччылар. Киминэн? Бу бэтэрээ ким үрэҕинэн? Дьаҕар үрэҕинэн киирэллэр эбит. Дьаҕар үрэҕинэн хоҥкуйунан. Ээ, сөп, сөп. Дьаҕар үрэҕинэн киминэн бараллар эбит оччоҕо ньимиһинэн. Аа, ньимиһинэн буолуо. Буутта күөлүнэн тэрдээбилинэ. Буутта күөлүнэн. Итинэн сылдьааччылар. Таах буор бурҕайа олорор этэ. Онно онно мас оҕону кэрдээн ол Болуодьалаах баллыырый аны итиннэ били иһиир оҥороллор устуоннан таарыччынта кыһын туох тылыччыны үрэхтэрин иҥиннэрин оҥортообуттар. Оҕотто. Онтон кэлин ити Бойоскарап ким иҥин сылдьыһыарда. Уйбаас табаарыс уола кыра уола Хиэнньэ. Хиэнньэ. Хиэнньэлээх иҥнээх сылдьаллар этэ. Онон дьэ үлэ оҕону үлэлээн оттон Уонна Ньукулай Михайлович тотто дьэ окко элбэхтик үлэлээбит киһи буолла таһака киһитэ оччоттон баччаҕа дылы отоҕу олорбоппут дьэ от үлэтэ диэн баар дьэ онно буоллаҕа дии биир сүрүн үлэҥ От үлэтигэр бастаан Көтөрдөөххө хибини буоттаабытым Көтөрдөөх бээтигэр хибини буоттаан баран сырыттахпына Ньукулай Ньукулаевич кырыйда, ыаратыйда, иҥнээтэ уонна эдэр ыччаттары кытта эдэр киһи оҕо сылдьыахтааххын диэннэр миигин хоту ыыппыттара. Онно баран ото хоту сүүрбэччэ, сүүрбэтэ тахха буолан үлэлиигин. Аны былыр диэн эттэххэ оттон Отчутуҥ, масчытыҥ оҕо, дьахтар, чүөчэ буолар буолар урут. Аа, оннук буолла. Аны ол түөрт биэс улахан киһилээх буолаҕын. Оҕоту. Уоннааҕыта барыта оскуола оҕото. Аа. Оскуола оҕото дьэ үлэлиир этэ. Аа. Ама ааспытын иһин. Аа. Ол туох баар отторун үөдэннэрин барытын оскуола оҕото оттуур сайыны быһа. Инньэ балаҕан ыйын сүүрбэ биэһигэр диэри. Оо, тугулааччы. Балаакка хонор. Балаакка аһыта. Чакадаах. Бу түһэн. Билигин оскуола оҕото үлэлээбэт. Онно хоту оттуурбутугар ото үс сүүс үс сүүстэн тахха тонна оттуубут. Ити лахаайыларынан. Ити лахаайыларынан, кыталыктааҕынан, хунтаатынан элбэх күөл баар итиннэ. Онтон биирдэ ол эмиэ били курааннар хаҕана быылаах аһыыка буолан, иин буолан оппут үүммэтэҕэ аһыйа. Ол билиэмэҕэ биһигитин туохха ыыппыттара? Муос арыытыгар. Арыылаах диэҥҥэ бэтэрээттүүр, күн бэтэрээттүүр, сылгыны бэтэрээттүүр. Онно бараммыт да сүрдээҕин үүнэр этэ, дулҕа да буолла. Ону оттоон кыстаабыттара дии. Уонна ити дьэ киминэн баран үлэлээбиттэр атыттар боотуллар үөһээ мөрөөйүннээн көтөрдөөхтөр уонна боотуллар туохха күндэйэннээн бараннар үлэлээбиттэрэ. Оннук. Дьэ кыһын олор таһыылара баар этэ. Онно дьэ ол үстүүс тоҕо сылдьан пятилетка былаана боҕону толорон биэс сыллаах пятилетка былаанын толорон ол толорбуппар үлэ албанаатын Степана уордьанын биэрбиттэрэ. Ээ, пятилеткаларга да бастатылаабытын иһин. Аа, пятилеткаларга бастатылаабытын иһин. Онтон республикаҕа бастаабыппар Дружба народов диэни биэрбиттэрэ. Вот. Ити улахан уордьан. Уордьан, улахан уордьан. Оттон бу кэлин бу бу үлэрэ былырыын былырыын бу былырыын онно эмиэ ити чиэстээннэр эмиэ баччааҥҥа диэри тырахтарыыстар диэбиттэрэ буолуо урукку үлэбин көрбүттэрэ буолуо А то уонна ити уопсай дьаһалта үлэлэрэ даҕаны билигин да үлэ уопсай ылан элбэх бу итин түөрэтигэрэн ырыттааҥ дии холобура ити кулууп тутуута бөҕө буоллун детсад тутуулара буоллуннар Туолга да көмөлөстөҕүҥ элбэхтик үлэлээтэҕиҥ. Ырдаска килбиэн диэни биэттэрэ. Уонна то дьоҥҥо эһэргэҕин барытын ыраахтарын чугаһатан оттор мастарын көрө олороҕун. Оннук. Билигин даҕаны оттон үлэттэн аккаастаммаппын. Икки нэһилиэгинэн. Икки нэһилиэгинэн үлэлии дьэбин. Дьэ, Ньукулай Михайлович, оттон ити биһиги эйиэхэ дьүһүрдээн махтанабыт, тоҕо диэтэххэ, дьоҥҥор, сэргэҕэр ити ааспыт кэми, сэбиэскэй тутул хаҕынааҕы кэми, ааспыт үйэ ортотун бэтэрээ өттүнээҕи кэмнэри кэпсээн, сырдатан, бэйэҥ үлэҕин-хамнаскын Сырдатан, кэпсээн, бу кэлэр кэнэҕэс ыччаттаргар даҕаны биллиннэр, көрдүннэр, иһиттиннэр диэн, бэйэҥ үлэҕин-хамнаскын сэһэргээн ааспыккар биһиги бу устар бөлөх аатыттан дьэ эйиэхэ үрдээх махтанабыт. Итиэннэ бу курдук олох үчүгэйдик Чөл, доруобай дьонноргун сэргэҕин кытта биирдик бииргэ дьоҥҥор-сэргэҕэр көмөлөһөн, оҕолоргор тирэх буолан, дьоҥҥор-сэргэҕэр үтүө үлэҕинэн эмиэ көмөлөһө сырыт уонна саамай кылаабынайа дьэ доруобай буол диэн алгыспытын аныыбыт, оннук баҕарабыт. Онон дьэ Ньукулай Михайлович олох эйиэхэ махтал.